Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv yuav los hais txog ib zaj dab neeg muaj lub npe hu hais tias nco koj mus tas ib sim neej. Ua ntej kuv yuav hais kuv zaj dab neeg, kuv thov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws pab los nias lub subscribe thiab sawv daws pab txhawb nqa kuv lub dag lub zog, kuv thiaj li muaj dag muaj zog cawv tes tso dab neeg saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog thiab. Puag thaum ub muaj ib nkawm hluas nkauj thiab hluas nraug, lawv sib sib hlub los tsis sib tau. Tus hluas nraug nws lub npe hu ua Thaj Txuj no, lawv nyob rau lub zos Hav Tauj. Nyob nyob muaj ib hnub, Thaj Txuj nws muaj ib tug phooj ywg hu ua Lauj no, nws tuaj yum hais tias, Ntawm Thaj Txuj, thiab koj tsis ua dab tsi ces wb mus tham hluas nkauj ua si nyob rau nram lawv lub zos Hav Dej Ntsuab nrad, sab nrad muaj hluas nkauj zoo nkauj kawg lawm ntag. Npawg Thaj Txuj thiaj tau hais rau npawg Lauj hais tias, Sij hawm no kuv kuj xyeej thiab kuv twb tsis ua dab tsi thiab, saib yuav mus ces mus xwb. Lawv ob tug kwv tij kwv npawg sib sib tham, lawv thiaj hais tias, Kuj li lawm thiab, cia rau tsov tag kis kaj ntug tso lawv mam pib khoom, lawv mam li mus. Tag kis sawv ntxov, npawg Lauj thiaj tau tuaj hais npawg Thaj Txuj hais tias, Npawg Thaj Txuj, seb koj puas tau npaj tau khoom? Koj npaj tau khoom ces wb pais ua si ib leeg los. Thaj Txuj thiaj tau hais tias, Kuv kuj npaj tau thiab ntag. Koj kuj npaj tau tuaj ntawm no ces wb mus ces mus xwb tiag. Lawv sib sib yaum lawv thiaj tau sawv kev mus. Puag thaum ntawd mas kuj tseem tsis tau muaj tsheb li tam sim no thiab. Lawv thiaj li mus kwv taw ntawm lawv lub zos Hav Tauj ntawm no mus rau nrag Hav Dej Ntsuab. Thaum lawv mus txog nrag ib nrab ke, ua cas pom ib tug me nyuam hluas nkauj, nws tab tom mus ua teb. Lawv ntsia ntsia, Thaj Txuj saib ua cas kuv ntxim hlub ntxim nyiam ua luaj li no. Thaj Txuj ntsia ntsia ces npawg Lauj thiaj hais tias, Npawg Thaj Txuj, tsis yog tias koj nyiam nws los cas koj ntsia nws nruj luaj li? Npawg Thaj Txuj thiaj hais tias, Npawg Lauj, koj tuaj nrog lawv ua si hauv lub zos no, koj puas paub tus ntxhais no lub npe hu li cas thiab? Npawg Lauj thiaj tau teb rau npawg Thaj Txuj tias, Kuv kuj paub thiab, tab sis tus ntxhais no nws yog ib tug ntxhais txim txiaj, nws tsis kam tham hluas nraug ua yooj ua yaig. Npawg Thaj Txuj thiaj tias, Yog li los. Lawv nres nres nplaim dej tuaj ti ntawm lawv. Nplaim dej thiaj tau hais tias, Ob tug nus, neb mus tham kwv tham tij los neb mus ua si na? Tshaj Txuj thiaj tau teb rau Nplaim Dej hais tias, tus muam, wb mus ua si xwb, koj tab tom mus ua teb los? Nplaim Dej thiaj teb rau Tshaj Txuj hais tias, yog mas, kuv mus ua teb os. Es neb nyuam qhuav tuaj no xwb los neb tuaj thaum twg na? Tshaj Txuj thiaj teb hais tias, wb nyuam qhuav tuaj txog no xwb os. Es tau paub koj lub npe thiab, thaum no koj lub npe hu li cas ne tus muam? Nplaim Dej thiaj teb rau Tshaj Txuj hais tias, kuv lub npe los hu Nplaim Dej no. Es neb mus no ces wb ntsis los nram tsev na. Lawv thiaj teb rau Nplaim Dej hais tias, ua li ntawd, koj mus ua teb ces koj mam li mus na. Nplaim Dej thiaj li tau mus ua teb lawm. Tshaj Txuj thiab Lauj nkawd thiaj li tau tuaj rau nram lawv lub zos Hav Dej Ntsuab. Lawv tuaj txog nrad, tab tom yog lub caij 11 hlis thiab lub caij ntuj no ntuj nag thiab. Lawv thiaj tau mus rau hauv Lauj tus niam dab laug nkawd. Lawv nyob hauv ib pliag, lawv kuj nte nte taws sov lawm thiab. Lawv thiaj tau sib yaum mus nrhiav hluas nkauj tham ua si. Lawv mus txog tim Paj nkawd lub tsev, Lauj thiaj li tau mus nrog Paj nyob lawm. Ho nrog Tshaj Txuj, nws kuj mus tham hluas nkauj coob coob kawg li thiab, tab sis tsis muaj tus yus nyiam thiab xyov lawv puas nyiam yus. Nrog Tshaj Txuj thiaj li rov qab los rau ces npawg Lauj nkawd tus niam dab laug tsev lawm. Npawg Lauj thiab Paj nkawd nyob nyob ib hnub twb yuav tsaus ntuj lawm. Npawg Lauj thiaj tau hais rau Paj hais tias, Paj, ces koj nyob tsev na, mus nrog niam dab laug lawv ib ntsis tsaus ntuj ua mov noj tsuag tsuag, kuv tuaj nrog koj nyob ib pliag, tau kev deb deb kawg li, kom tsis tau ntsib koj ntev, ces kuv twb yuav rov qab lawm thiab. Paj thiaj tau hais rau npawg Lauj hais tias, Ua li Lauj, ces koj mus kuv ua mov noj ib ntsis, tsaus ntuj ces koj rov qab tuaj nrog kuv nyob na. Npawg Lauj thiaj li tau los rau nram npawg Lauj niam dab laug nkawd lub tsev. Npawg Lauj los txog nram no, nws Tshaj Txuj twb pab nws niam dab laug thiab dab laug nkawd ua zaub ua mov noj tiav lawm. Npawg Lauj thiaj tau hais tias, Npawg Tshaj Txuj, hnub no koj mus yos puas laib hluas nkauj thiab ntag? Npawg Tshaj Txuj thiaj teb rau Lauj hais tias, Kuv los, kuv ces kuj mus ntsib cov hluas nkauj thiab, tab sis tsis muaj tus raws yus siab xav. Lawv kuj zoo nkauj kawg thiab, tab sis twb tsis muaj ib tug uas yus nyiam nyiam li thiab ntag. Ces nkawd thiaj tau nyob ntawm npawg Lauj niam dab laug nkawd tsev. Tsaus ntuj npawg Tshaj Txuj thiaj tau hais tias, Npawg Lauj, seb koj puas paub tus me nyuam hluas nkauj uas tab wb tuaj ntsib nws mus ua teb pem kev, hu ua Nplaim Dej no lawv lub tsev nyob qhov twg? Npawg Lauj thiaj teb hais tias, Kuv kuj paub kawg, thaum ub kuv tuaj si txog ntawm lawv lub zos no, Paj thiab Nplaim Dej nkawd kuj yog phooj ywg thiab, kuv kuj tau mus nrog lawv sib sib cog lus ua si thiab tiag. Lawv lub tsev nyob tsis deb ntawm Paj nkawd lub xwb os, thiab yog koj nyiam nws ces ib pliag noj mov tag, kuv coj koj ib mam li mus nrog nws cog lus ua si seb koj puas nyiam. Mus los kuj mus xwb tiag, tuaj deb deb li no kuj tsis muaj hluas nkauj thiab, tab kuv pom tus ntxhais ntawd, kuv nyiam nws kawg li, tab sis ntshai tsam nws muaj hluas nraug lawm xwb ntag. Lawv kuj sib tso dag sib li no. Ces tsaus ntuj, Npawg Lauj thiab Npawg Tshaj Txuj nkawd thiaj tau mus pem Nplaim Dej nkawd tsev. Npawg Lauj thiaj tau hais rau Npawg Tshaj Txuj hais tias, Npawg Tshaj Txuj, ces koj mus nrog Nplaim Dej hais lus seb neb puas sib nyiam thiab, tuaj deb deb li no lawm, kuv nrhiav hluas nkauj tham ua si thiab ntag. Tshaj Txuj thiaj tau teb rau Npawg Lauj hais tias, Ua li, koj yuav mus qhov twg no Npawg Lauj? Kuv ces kuv yuav mus nram Paj nkawd tsev. Lawv tsev nyob nrad ne, nram lub tsev uas peb pom pom kev ntawd. Yog li ntawd ces koj mus nram koj, kuv mus hu tus ntxhais no seb nws puas kam nrog kuv tham na. Thaum ntawd Npawg Lauj thiaj tau mus tham hluas nkauj lawm. Tshaj Txuj thiaj li mus nyob nyob nram qhov rooj ib me chim. Nplaim Dej ua hauj lwm tas, Nplaim Dej thiaj tau tawm tuaj nram zoov no. Nplaim Dej tias, Ub, koj tuaj los tus nus, koj tuaj cas tsis los hauv tsev? Tshaj Txuj thiaj tau teb rau Nplaim Dej hais tias, Ib zeej kuv tuaj kawg, nej lub tsev nyob qhov no los? Nplaim Dej tias, Yog kawg mas, los tsev. Tshaj Txuj thiab Nplaim Dej nkawd thiaj tau nyob rau nram zoov sib tham ua si. Tshaj Txuj thiaj hais tias, Nplaim Dej, ib tug neeg zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub li nej, kuv thov noog ib yam dab tsi puas tau? Nplaim Dej thiaj teb rau Tshaj Txuj tias, Tau kawg mas, koj noog dab tsi los tau mas. Tshaj Txuj thiaj tias, Kuv thov noog koj puas tau muaj tus hlub yom? Nplaim Dej thiaj li luag teb rau Tshaj Txuj hais tias, Kuv tsis tau muaj, es koj noog dab tsi li ko no? Tshaj Txuj luag luag, Tshaj Txuj thiaj teb rau Nplaim Dej hais tias, Kuv lam noog ua si xwb, nws zoo zoo nkauj li nej, ntshe nej twb muaj tus hlub lawm tag. Nplaim Dej hais tias, Neeg phem nkauj li peb no tsis muaj leej twg nyiam. Thaum ntawd Tshaj Txuj xav twj ywm rau hauv Tshaj Txuj lub siab hais tias, yog tsis tau muaj tus hlub tiag no, tej thaum yus tham kuj yuav tau thiab. Lawv sib sib tham ua si, thaum ntawd Nplaim Dej nws thiaj tau muaj siab hlo rau Tshaj Txuj lawm thiab. Los rau hnub hmo no, Nplaim Dej thiab Tshaj Txuj nkawd kuj nyob nyob li li lawm. Nplaim Dej thiaj tau hais rau Tshaj Txuj hais tias, Tshaj Txuj, li li lawm thiab, Thiab yog koj tsis mus tsev ces koj los nrog peb sub hauv tsev no mas. Khaj Txuj thiaj teb hais tias, Ua tsaug ntau Nplaim Dej, kuv yuav mus nram dab laug nkawd tsev, mus nrog lawv so ntas, ces tag kis tsaus ntuj kuv mam li rov qab tuaj nrog koj nyob dua na. Ces lawv sib sib tham ua si, Nplaim Dej thiaj tias, Ces nkees nkees lawm thiab, tag kis yuav mus ua dej nag dej num thiab, ces kuv yuav mus so lawm es koj nkees koj mam so nawb. Khaj Txuj thiaj hais tias, Nplaim Dej, cas kuv nyiam pom koj ntawm no xwb, yuav ua rau kuv lub siab ywj fab ywj fwj, tsis xav ncaim koj mus li. Kheev lam yog li uas kuv tau koj los ua kuv tug, yog kuv zoo zoo siab mus tag kuv ib sim neej. Nplaim Dej thiaj tias, Khaj Txuj, kuv los nyuam qhuav pom koj xwb, koj los nyuam qhuav pom kuv xwb. Txhob hais li ko, tsam ib ob hnub saum ntej no, tom peb zos no muaj cov ntxhais zoo nkauj coob leej ntau tus, tsam koj mus ntsib luag koj tsis xav rov qab tuaj cuag kuv dua lawm. Txhob hais li ko, tsam nws ntxhais nkauj Hmoob nyob tos tos koj, tsis pom koj tuaj, nws ntxhais nkauj Hmoob tu tu siab tsis txawj tas. Lawv sib sib tham, ces Tshaj Txuj thiaj tau los rau nram Npawg Lauj nkawd tus niam dab laug lub tsev lawm. Ces Npawg Lauj nyob nyob ib nyuag pliag tsis pom Npawg Tshaj Txuj los txog ntawd. Npawg Lauj thiaj li hais rau Paj hais tias, Paj, ces koj nyob nawb, kuv yuav mus so nram dab laug nkawd tsev thiab, tag kis kuv mam li tuaj nrog koj mus teb na. Paj thiaj tau hais rau Lauj hais tias, Lauj, ua li ntawd koj mus nkees nkees lawm thiab, koj mus ces mus, tag kis rov qab tuaj nrog kuv teb. Yog tsis tuaj los koj nrog niam dab laug nkawd ua teb, tsaus ntuj koj li rov tuaj cuag kuv xwb os na. Lauj thiaj li tau rov qab los rau nram Lauj tus niam dab laug nkawd lub tsev. Lauj los txog nram no, Npawg Tshaj Txuj nws thiaj tau hais tias, Npawg Lauj, koj los lawm thiab los? Los ces nkees nkees ib sua. Npawg Lauj thiaj hais tias, Ub, koj los ntej los Npawg Tshaj Txuj? Koj los ntej xwb ces nkees nkees thiab ib sua na. Tsaus ntuj tag kis os, Npawg Lauj thiab Npawg Tshaj Txuj nkawd thiaj li nyias tau mus nrog nyias tus hluas nkauj ua liaj ua teb. Npawg Tshaj Txuj thiaj li tau mus nrog Nplaim Dej ua liaj ua teb ib hnub nkaus. Lawv sib sib tham, tau kev lom zem ua si. Lawv tau ua ke nram teb los rau pem tsev no. Nplaim Dej thiaj hais tias, Tshaj Txuj, koj tuaj nrog peb ua teb ib hnub no sab sab lawm, koj mus nrog peb so pem peb tsev, nrog peb noj mov tas koj mam li mus. Tshaj Txuj thiaj hais tias, Nplaim Dej, kuv yuav mus nrog niam dab laug nkawd ib pliag thiab. Koj mus tsev ces mus ua mov noj tsuag tsuag, koj niam thiab koj txiv nej noj tsuag tsuag rau ib pliag ntuj tsaus, kuv yuav rov qab tuaj cuag koj. Thaum ntawd Nplaim dej thiab hais tias ib pliag kuv mam li ua tus tsuag rau lawv noj es saib koj tuaj ces tuaj nrog kuv nyob. Npawg Lauj thiaj li los rau nram niam dab laug lawv lub tsev. Los txog nram no, lawv kuj noj mov tas, npawg Tshaj Txuj thiaj li tau rov qab tuaj nrog Nplaim Dej nyob. Lawv sib tham sib ze ua si txog li thaum uas qaib twb qua lawm, npawg Tshaj Txuj thiaj tau hais rau Nplaim Dej hais tias, Nplaim Dej, tag kis npawg Lauj wb yuav rov qab mus tsev lawm. Wb tuaj, wb hais lawv hais tias wb tuaj pw ib hmos xwb, tab sis wb twb tuaj tau ob peb hnub no lawm thiab, kuv yuav rov qab mus tsev lawm. Hnub puav saum no muaj caij muaj nyoog, kuv mam li rov qab tuaj txhua koj dua. Thaum Nplaim Dej no hais tias Tshaj Txuj nws yuav rov qab mus tsev lawm, ua rau Nplaim Dej tsis hais los lub kua muag twb tawm los, hauv lub siab dhia tim toog, mob ib teg ib teg. Nplaim Dej thiaj tau hais tias, Tshaj Txuj, koj mus ces mus zoo kho, mus hnub puav saum no saib xyeej sij hawm rov qab tuaj nrog kuv nyob. Txhob xav hais tias koj tuaj nram nrag me ntxhais nkauj Hmoob lub siab tas koj yuav mus koj tsis tuaj, kam me ntxhais nkauj Hmoob tu tu siab ua neej nyob tsis tau. Tshaj Txuj thiaj hais tias, Nplaim Dej, kuv ib txwm hlub koj, kuv yuav rov tuaj tsuag kom tau koj. Koj nyob koj txhob ua lub siab phem rau kuv. Kuv tuaj txog koj lam mus yuav txiv lawm, kuv tu tu siab tsis paub ua neej nyob. Ces lawv sib tham sib tham ib me chim, Tshaj Txuj thiaj tau los so lawm. Tag kis Tshaj Txuj thiab Nplaim Lauj nkawd twb yuav los tsev lawm, ua cas xob tej dab laug niam dab laug nkawd tas, Tshaj Txuj twb tsis xav los li. Nws ntsia mus rau ub rau no, ua cas tsis pom nws niam nplooj siab Nplaim Dej nyob qhov twg. Nws xav hais tias ntshe nkawd sib ntsib muaj raug twb yog nag hmo lawm, tab sis nkawd twb muab ib ruam yuav los tsev. Nplaim Dej mas ntim tau ib pob mov su dhia dhia tuaj, hu hais tias, Tshaj Txuj, tog kuv li ntsis koj no, cas koj tsis tog kuv li? Tshaj Txuj tig hlo qhov muag mus ntsia pem nkawd lub qaum tsev, ua cas Nplaim Dej tuaj txog pem tiag. Tshaj Txuj thiaj li dhia mus puag nkaus Nplaim Dej thiab hais Nplaim Dej hais tias, Kuv xav tias ntshe koj tsis tuaj lawm, kuv twb yuav maj mus tsev, kuv tos ib hnub no tsis pom koj tuaj. Kuv tsis paub hais tias kuv xav pom koj kuv mam li mus tsev, kuv thiaj li kaj siab los txog. Nplaim Dej thiaj tau hais tias, Tshaj Txuj, wb nyuam qhuav sib ntsib tau ob peb hnub no xwb, tab sis kuv nplooj siab nplooj ntsws twb muab rau koj tag lawm. Thov koj mus kom koj tuaj cuag kuv, txhob ua lub siab phem rau kuv ho ua tsis tau neeg nyob rau lub ntiaj teb no thiab. Lawv sib tham sib tham ib me ntsis, Npawg Lauj thiaj tau hais tias, Npawg Txhob Txwj, mus wb mus tsev lawm, tav su lawm, tsam wb mus txog tsev tsaus ntuj tsis pom kev mus thiab. Thaum ntawd Txhob Txwj thiaj li hais tias, Ua li os Npawg Lauj. Txhob Txwj thiaj tau hais rau Nplaj Dej hais tias, Nws nplooj siab qab zib, koj nyob nawb mog, nyob txhob lub siab phem rau kuv. Kuv mus tsev ib ob hnub kuv yuav rov tuaj cuag koj. Nplaj Dej thiaj tias, Ua li ntawd, kuv mus koj nawb. Kuv kuj thov txim ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab yom. Kuv kuj hais los tau nyiaj ntsuas ntev lawm thiab. Kuv thov muab toom ib ntawm zaj dab neeg muaj lub npe hu hais tias Nco Koj Mus Tag Ib Sim Neej toom ib los xaus li no. Thov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws noj qab nyob zoo thiab pab txhawb nqa kuv.